Mwatambulwa kumusanza kwesu walonko tuzumana na mulwendo lwesu akabuku ka Cibi Citobela Ulaaco kabuku kakalembwa aba Balo wiki ya mana twakali kulanganya Cibalo 8 koti mubuzo ukasuno tulazumana na kabuku kesu mukulanganya Cibalo 9 nguni uti kambe miaka yakuperekayo kwa hakulikambira yakakwerekana mudolopo wakajisibuyo bana basimbi bobire nkambo bana basankwa wakabatumina umonzi kuyeya kuti bakaiye milimo ya monzi kutekwa atakapengi akuleka milimo madolopo bana basankwa aba mbaba kali kwaninwa twano kuli hanyina kulu walo wakapolede kuzwa kokuya kwakahalirwa hakulikambira akuhikukalira okuya kwanaluwama muboma lya mazabuka basankwa aba mbaka ntini lundu asiso abobo hakulikambira nakaleka milimo wakabola kwanaluwama akusangana mukwahiwa kwe onse bana basankwa kapatika ntini alundu bakamukopa uhi aba bana liyakamubeda kolokolo wakali kulombo hakuti bonse ni bali mbuli siso nakali kuti ujisi bana siso wakali mwana munkutwe kumilimo sijamba alimwe ulemeka abantu kapati nokuba kuti jiwa jakweti jakali jibotwe hakulikambira wakahibuyo kuti eji tijakajisi mulandu kaiba sigale bakati ngumwampa ule wankondo tasalwi gantini wakali muntu sikambotwe jipale wakajiandi hakapati eji chakamuchita kuti ayeye mizezo yakuba ng'ombe habantu wakayeya kuya kubulozi kuti akaliye musamu wakuba ng'ombe okuya kubulozi wakasika kumung'anga mwana mwale mung'anga wakamupa mujira mahumba a ng'ombe alwija lwa ng'ombe lupati lwakazwide musamu olu lwija wakambirwa kuti alutante lwija nakalutanta lwakamutola akati kamulonga wa Zambezi pona lwakamubiha kantini wakayo wakapati pesu wakati nchakali kuyanda mbuhubi ndubona lunji amali manji nojilula njakujinywa na ambulozi kabobabu yonkambo abalobalo wambantu lwija lwakamutola kunsa amenda lino akamboka kuyowa wakahwinya akulujata lwija amanzi obire nguzu ya lwija yakahula lwakamushuphuka ngoyo wakasuma kuya kunsi unakuti ndibweruma kantini tanaka jisiluhomo lwakubona zuba alimwe mubumi bwakwe nakasika kunsi wakajarura meso akwe wakalijana okeda habwe lipati wakaba mbuli muntu wakali kulota elibwe liyakali akati kachipanda chipati jakamunyandya kapati nchakuti wakanyina mulongana abamenda awo abwe mpaka kede alange kulubazulwa kumbo wakabona butanga bwa ng'ombe bulachera mbuli walya gaindika nini gantini wakabona mwembezi gabola kuli nguwe oyu mwembezi wakali mwana mwale gantini wakanyandwa kapati yonse hakali kuchitika akali mbuli masaramusi mwana male wakambira kantini kuti ng'ombe yonse haya kuba akahirete kuchipaka oko alimwe kunyina uya kuhivona oyo wakali kunga uya kusora kuyandaula nokuba kumujana wakali kuya kuliroba mwini majwi ngakambirwa kantini kuli mwana mwale ngaya goya mulombwana ubweza amujira oyu ing'ombe yonse haya kuba ilelede kuya kusotoka mujira oyu nkambo mujira nguwena oyu nguya kuhiretako kuno ndiliona kantini wakalijanina kwabo okuya kwanaluwama kumazabuka bubi bwakwe bwakamuhubya bwana mukulaba kwaliso ing'ombe abantu hakaloba kakunyina amukondo mubi wakazimina yonse jakali chano chomwe hakali kujanika kuti hazwa muchipa yakali kulula makumbo kaitana sakana yakali kujanika kuti mukondo watanta muchisamu yali ya matuhu onse haunka lwana kuli lwizi kwatekwa lwenda mbolwenda
eji chilengwa jakabakopa bantu bonse. Pesi walo kantini tanakali katahe akulira okambuli bamwe wakali kuhula kutwanga akwamba kuti bahuba nchiliyo ja basongo swewo mala alubono mazubano nchintu buyo. Lundu wakayandisha kuchilira mukondo wa mupati wakwe kantini wakayenje hamuhonto wakwe kuti mukwesu uchenjere mebonse yandaulwi mwindakainda ingawaliroba omwine kuti kochiyanda kwalya uchileke nchosora kulipekeha kala kuhumi nakakuta. Lundu awalo kubulozi kwa mwana mwale wakakukulya ta mukubula cholwe walo wakainda ikosola. Rwijalu wakamutora nkukona kubwe kulu wakatora kantini asiko okuya kubwe wakajana kantini ulamulindira moyo wakamuzwa nakabona mpati wakwe. Rwijalu wakamushupuka lumane lwakamuyasa ajamba. Kantini wakati ndakakwambira kale kuti ukamza ndime ulalikanza mwini wona hena ino waliroba omwini gupiruka olapiruka kumunzi pesi ulaonka koli muhu gale kambo wabona masese gangu nguni utikambe weboji zimwemwe chako jirike chechitika sike kumunzi muntu ulachala kayembera ng'ombe hangu kuno. Lundu napiruka kumunzi wakalihungide kale unyina naba muntu omwe ngwakakana nali mwinzira yonse kuzwa kubulozi kusikira kwa naluama umunzi kunyina ngwakahuwano bati wabonwa wakaindirira kukanda kakwe akuya kona abulo uchilala abulo lwakabarwa jiro wakahwa. Idirwe lya lundu lyakali lya lumuno nokuba uti uhi wakajisimakaze akuyandaula luhu lwa mwana akwe nokulampa mweho nuwakainda siso mukaumumu kakunyina kulaya muntu nabo omwe wakahunga kapayi kakwe akuigama iya ku bulubale mumoyo wakali kulyamba hakati mwana wokwesu kantini nse mubwene kaboto kambo nzirubono luwa bantu nolizimana walota sugwi moyo kambo nzi chirwata muchisa ruhu rwa lundu kakuli mwana wokwabo nchobeni mbaba basichisi bakanza kututanda kuti tujogere nkutu wakahira kwa maja kamba abaro bataleka kokatahikwa mbuli mbotu bede ono olurwendo njanda kuti ambewo ndimutobere lundu kuti kakuli ngumu bwene wakasakana mulombwana akuya kusika kubulubale oko nkwaka akujana mudala ula meso ayosha ulati nchikwiri nti jakorwa rubanje nakakusika wakaiya mapenzi onse akulomba kuti takali kuyanda kunyonyona bomi bwa muntu walolwakwe nokuba kuyaba iha lubono lwa bantu chakali kuyanda kuyutura hintu kuti hikale atuba yonse hisisidwe kuti kwa bakalikalire mujisi ja bantu. Ndalumba mulombwana moyo wako ulasalala ikutunoli mujayi sunulyalo noya kuchana mwana okwano ndusasa mbubona mbwaga chita muje wakwe pesi nokuba bobo ndira musubula bulanga bonse basichisi balamubona yonse hakachita ahajia kuchita kambo kuzwa sunu kunyina nchachichita mumaseseke mujira wakwe ndira munyanga walo uyeya kuti uliyubide mumulonga wa Zambezi tahi kuti mulonga oyu utalikirako kuno oyu mwana mwale ko kuno nkwaka jana misamu njapa bantu mumeso asiso wakatalika kusibingana munganga kusikira muchira wakantini wakanjira munganda mubakabede munganga wakaambira siso kuti chichona ndichasika muchira oyu ikuti nozumina kutira bulowa nomubona nauleta nguwe muchira onoko yabuyo uyakujana chapachiyanga chire kwamba ola yonse yochakachita siso nakasika kumunzi wakajana kantini nguyeberwa amunzi kwabandawo abantu mbakabhida ng'ombe abantu mbakalowa uzwa wawo wakaire kubaka ungu ing'ombe amali hakamana buhubi mume noziboya mukamambo atugole mponawa atukakuswangana alimwe hwikibola muchibalo 10 mbubo